I ddathlu mlwyddiant geni'r artist a'r awdur lleol Brenda Chamberlain, mae Amgueddfa ac Oriel Gwynedd yn cynnal arddangosfa arbennig o'i gwaith. Mi gafodd yrfa lwyddiannus ag amrywiol wrth iddi gipio'r fedal aur am gelfyddyd gain ddwywaith yn yr Eisteddfod Genedlaethol, cynnal 7 arddangosfa unigol yn Llundain a Chymru, yn ogystal â chyhoeddi nofel, drama, dydd-lyfra a cherddi. Dywedodd Brenda bod yn sgwennu pan oedd hi'n teimlo'n trist, a oedd yn peintio pan oedd hi'n hapus. Ond wrth gwrs mae'n sgwennu journals y holl amser. So oedd yn sgwennu trwy'r cyfnod, ond mae'n trio wneud y lluniau a geiriau at ei gilydd. A dyna beth sy'n digwydd gyda llyfr Tide Race a Rope of Vines. Mae yna duedd i feddwl amdani hi fel rhywun di-Gymraeg, ond os da chi'n edrych ar rhai o'r cerddi, maen nhw wedi benthyca o gerddi poblogaidd o'r ardal. Mae ganddi hi yn gerdd Shrove Tuesday sydd wedi impio ar modri belyn ennog os gwelwch yn agau grempog. Children sing to the brittle air of young day above the stone village. Please, give us a pancake. My mouth waters for a pancake. We would have tea and white sugar and a belly full of pancakes. Our mothers are too poor to buy flour. Our fathers are too lazy to fetch treacle. Please, may we have a pancake? I fi, mae Brenda yn person anhygoel, achos trwy bwyd ei hun, mae wedi bod yn gweithio just ar gyfer sgwennu a peintio. A mae wedi bod yn cadw llygad yn syth at be mae'n eisiau wneud trwy'r holl bwyd. Dwi'n cofio pan o'n i'n rysgol, oedden ni'n edmygu Brenda'n fawr fel rhywun oedd wedi byw yn annibynnol, bod hi ddim wedi cael ei hunan yn sownd yn healau, bywyd domestig, benywaidd, efo plant ac yn y blaen. Ac doedd na neb arall o Gymru oedd yn chwarae rôl na i ni fel fath o role model yn de. Mi dreuliodd amser ym Mangor, Llanllechyd, yr Almaen, Ynys Enlli ag Ynys Idra yng Nghroeg, ac mi fy'r lleoliadau yna yn ddylanwad amlwg ar ei bywyd a'i gwaith. A house on an island is not quite like other homes. One feels impossibly far when away from it. And when there, it is sometimes a prison and sometimes a sanctuary. It has its own calm atmosphere, something to do with the silent and remote island air. Pan oedd Brenda ar Enlli, oedd gwaith hi yn llwga dros ben, ac oedd gwynebau y pobl mae wedi peintio yn hir pob tro, gyda'r llygaid fel almond, a siap almond. Ac oedd mae wedi peintio lot o plant ar Enlli. Dydy ddim yn peintio'r tirlun yn aml, so mae'n anodd i weld ble oedd yn peintio, achos dim cefndir yn ei lluniau hi yn aml. Erbyn iddi gyrraedd Groeg, mae'r cwbl yn cael ei symleiddio, mae'r manylion yn cael ei sgubo i ffwrdd. I raddau, wrth gwrs, efo'r celf, oedd hynny oherwydd diffyg arian i brynu defnyddio ac yn y blaen. Ond eto dwi'n meddwl bod hi'n rhywbeth yn ymwneud falle chyflwr meddwl, yr amgylchiadau oedd hi'n byw ynddyn nhw. Felly dwi'n gweld bod na daith gyfochrog i'r geiriau ac i'r diweddau gweledol o Tide Race i Idra. Mae yna ddathliadau o fywyd a gwaith Brenda Chamberlain yn digwydd ar draws y wlad, ac mae awdur i bywgraffiad yn gobeithio bydd y cyfan yn codi ymwybyddiaeth amdani. Dwi'n credu mae Brenda ddim wedi cael ei sylw mae'n heiddi eto, ond dwi'n gobeithio achos mae yna lot o llyfrau yn dod allan nawr a mae cofiant yn dod allan yn y Gwanwyn. Gobeithio yn y dyfodol bydd mwy o pobl yn cymryd sylw. Dwi ddim yn meddwl bod na neb sydd yn defnyddio'r ddau gyfrwng yma o sgwennu a peintio
yn yr un ffordd a Brenda. A dwi'n meddwl bod na neb sydd yn cyffwrdd a dyn i'r un gradda ac yn mynd mor ddwfn i'r psyche. Mi fydd na gyfle i weld gwaith Brenda Chamberlain yn Amgueddfa ac Oriel Gwynedd tan yr ail ar 15 o'r mis.